1930 ҫулта «Комсомольская правда» хаҫат чӗнӳпе тухнӑ. Сывлӑхлӑ, вӑйлӑ тата спортпа туслӑ пулма чӗнсе каланӑ вӑл. Ҫакӑнтан ГТО нормисене кӗртнӗ. Пуҫласа тӗрӗслев витӗр Фрунзе ячӗллӗ ҫар академийӗн курсанчӗсем тухнӑ. Унтан паллӑ ученӑйсем, спортсменсем, ӗҫ геройӗсем тӗслӗх кӑтартнӑ. Истори каялла таврӑнать. Раҫҫейре пурӑнакансем каллех ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекен 500 ача тӗрӗслев витӗр тухрӗ. Шупашкарти «Спартак» стадиона ирхи 9 сехет тӗлне спорт тумӗсем тӑхӑннӑ савӑк кӑмӑллӑ шкул ачисем пухӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем тӑрӑшнипе кунта хутшӑнакансем пур енлӗ хӑйсене кӑтартма пултарчӗҫ. Нормативсене кашниех хӑй ирӗкӗпе парать. Хӑвӑрт ишессипе, тӑршшӗне сикессипе, тӗл перессипе, алӑ ҫинче ҫӗкленессипе тата ытти те. Эпир ГТО нормисене сдавать турӑмӑр. Мана килӗшрӗ, но йывӑртарах пулчӗ пӗртак. Халӗ 50 метр ишсе тухрӑм, хам результатсемпе довольна. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ. СССР вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Вӑл физкультура хатӗрленӗвӗн тӗп программи шутланнӑ. Тепӗр хут ҫак юхӑм 2014-мӗш ҫулта вӑй илнӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ хӑй указӗпе ҫирӗплетнӗ. Паянхи фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – шкулта вӗренекенсене ГТО комплексӗпе паллаштарасси, физкультурӑпа спортпа туслаштарасси ҫеҫ мар, пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме пулӑшӗ вӑл. Малашне вара ГТО кӑтартӑвӗсене вӗренме кӗнӗ чухне те шута илӗҫ. Фирмада ҫитернӗ информаци тӑрӑх, 16-мӗш ҫултан почти пур учреждени те хӑйсен майлӑ шута илеҫҫӗ норма ГТО паллисене. Унта кӗмӗл, ылтӑн тата пӑхӑр знакӗсем пулаҫҫӗ. Вот, паллах, пурте паян куна ҫавӑнпа та тӑрӑшаҫҫӗ. Пӑхатӑп та ачасем питӗ ҫавна шута илсе хатӗрленнӗ, нумайӑшӗ пултаруллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.